Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton,
Jangan lupa klik tombol like-nya. Kemudian, kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Shalom Madihita Manginang, selamat hari Minggu, Marede Mahita.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tunopalangi dohotanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Jehova, jowona maau jala alusaku maibana, saidonganoku do ibana jupang hagogotan, paluaku do ibana, jala marmulia ibana bahenoku. Saya pamahapoku mado ibana sari matua, martua dona hudul di pangodingan ni natumimbuli, jala namian di linggoman ni pargogo nasohatu dosan, namandok tu Jehova. Haporusaku jala partanobato aku, debataku, marhaporusa tuho doau. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taonon na hagaleon do siak ni bagi, sahat ro dihau pinar silang, saitu paki hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbengit ni roha, songon anak haholongan ni rohami di akasi taonon, asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi porbadia marhite-hite hami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debatai, anggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot akamar sineang di goarna. Dia do lapatannai, odo. Ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata tu ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang maruja-rujaran naroa, manang namangasi marhite goar ni debata, ai ido na sotar sosak doho tangiang, doho dipuji-puji ado, si dohonon goar ni debata, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian debata, mangulaho na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaho na hobar tu patikmi. Amin. Kurinahanna.
poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale tuan debata pargogona suatu dosan para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon ro tujolo ni habangsa habadiami manopoti jala manganggukon dosa nami masejot-jot warsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan naroai dang huhaolongi hami ho sia nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubaen hami dibaeni tamado rimasmu jala uhumammu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai alai namaraporusan mahami nuaing tuasi ni roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna sai asima roham pauba ma rohanami ale Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dot ala ni goarmu nabadiai ale Tuhan sai asima roham di hami halak nadangolon amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Satokido hutadi koko alai papungoku maho museng marhite-hite aka asin ni roha godang tangan di papiar mi muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko alai marhite-hite denggan basa saleleng ni leleng na asyaku ho ninna jahoba si paluaho hasangopon ma di debata na digijang amin. Korina beta.
ni debata dihita turpuk epistel di minggu sadarion, imanatar surat sian Ester 5, mamuka mai sian ayat sada 1 ayat 8, tajahama marsikap soring. Basar pajakon ni rajai di si Ester, tole patoluarion parpaken harajau masih Ester jala jongjong di alaman perbagasan mardohoton jabu ni rajai, tondong ni jabu ni rajai tahe alai hudul di bangsa harajaon nai anggo rajai di bangsa di bagasan jabu ni rajai, tondong di pitu ni jabui. Dungi nina raja ima tunasida, ahado na hurang diho ale Ester, jolma ni raja, jala ahado na pinangido ni roham, sahat ro di satongan ni harajaoni, ikon lehono doi tuho. Dungi nina raja ima, harusilo madokon hamu si Haman pasauton hatani si Ester. Jadi dungro rajai doho si Haman tuha panggalangon na pinadirin ni si Ester. Jadi nina si Ester mamangulusi, pangido aku doho sihol ni rohaku odo. Olak ni masahatna, martua do akan atumangihon hatani debata jalano peopsa. Amin.
Tahati dakon maha porsea tai, songonan di hati dakon ni dongan hasa porsea dihita, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na soatu dosan, na tuno palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, andorang soa bubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru, dong ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na soa tu dosani, di sima ibana pa imamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot diasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot diangoluan na sora sudah. Amin. Kor amahuria.
Tabege masuk retikting di minggu tasadarion minggu tanggal 10 Maret 2025. Naparjolo guar minggu doho topik ni minggu. Guar ni minggu tasadarion ima minggu info kafit joon nama au jadi alusaku ma ibana. Doho topik ni minggu sian natumangi hodo roha porsiao. Namangihut pilihan bulanan. Di minggu sadarion pasat pilihan bulanan dohita tu bulan Maret 2025. Tapasaat mapeliata tu jolo di bagasan las ni roha songon mauliate ni roha tu debata. Napatuluhon bajar dohot konser mini remaja na Posobulung HKBP. Di minggu sadarion di patu para remaja na Posobulung ni Huriata do konser mini dung sidung par mingguan pukul 8 dohot pukul 10 laos di patu panasida bajar ditulu par minggota sadarion. Dalam nasida mangido panguribota manggohi dana si pakyon nasida lahu patu pahon retreat na disakapi di tanggal 20 sia saat 21 Maret 2025. Kabar tusi pinangido matu amanami inanami ruas ni Huriata dohot paralado asaria mahita manuhor bazar dohot manupahi konser mini di bagasan las ni roha. Namangihut minggu ceria sekolah minggu di minggu sadarion pukul 14 WIB maringanan di garjat tahun di patupado minggu ceria tuyana kota sekolah minggu pinangido matuakan atoras ni sekolah minggu asa tasosoi jala tataruhon mayana kota rotu minggu ceriai. Namangihut titing naing marbagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu parbagas ma Antonius Tambunan ST anak ni amata situa Lindon Johnson Tambunan STH tubuh ni inata relawati boru butar-butar STH alamat Jalan Aman Lingkungan 1 nomor 4C ruasnya KBP Cinta Damai Resort Cinta Damai dohot orwana Widya Elizabeth Boru Sinaga SPD boru ni amata Mangatar Sinaga tubuh ni inata H Boru Silitonga alamat Jalan Sakura Gang Gereja Duri Riau ruasnya KBP Tapian Nauli Resort Simpang Padang Duri Distrik Tolupulu Riau Pesisir. Pamasuk-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 Maret 2025 di HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Ruas natamba A di minggu sadarion nunga tajalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga amata Parulian Sinaga inata Mesri Boris Hobbing keluarga Pidda Huria sian HKBP Cinta Dame Resort Cinta Dame Distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli tinggal nasida noaeng ima di Jalan Gaparta Gang Baru nomor 21 Sektor Tolu anggiat ma gabe ruas Namangulu Jala Sitron nasida di Jolon Ituhata. B di minggu sadarion nunga tajalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga amata Marianto Sihaan inata situa Eva Martalina Ermawati Sibarani dohot dua hala yana konnasida keluarga Pidda Huria sian HKBP Pabrik Tenun Resort Pabrik Tenun tinggal nasida nuaeng ima di Jalan Ampera Sada perumahan Golden Townhouse Blok B27 Sektor 12 anggiat magabe ruas Namangulu Jala Sitiron nasida di Jolon Ituata dalata marsitadaan hupangido hami turwas nataba asa jongcong mahamu di nganam muna mauli atema namangihut ruas namoding na di hari Senin tanggal 3 Maret 2025 nunga marujungolo amata Aser J Simajutak nah hinabaluhon ni inata Ruslina Boru Siaturi ruas sian sektor sada tutup umur 71 tahun tuata mana mangapuli keluarga na ditinggalhon namangihut hona ruhut parmahanion pamisangon manang RPP mamuka minggu sadarion hona ruhut parmahanion pamisangon ni Huriado amata Jeffrey Yansen SR Sihobing ruas sektor Sia alamar bagas roha-roha paralado dohot ruas namar sahid manang na di bagasan pemulihan na parjolo rival Sitorus perawatan di rumah sakit Hermina sian sektor Pitu na padohon Albert Dalimunte perawatan di rumah sakit Aven sian sektor 10 napatuluhon Dipu Boru Silain manang Opung Jesaya perawatan di rumah sakit Murni Teguh sian sektor 12 namangihut majaha surat sian kantor pusat HKBP dohotona sinuri HKBP distrik 10 Medan Aceh
Huria Kristen Batak Protestan, PA Raja, Tarutung, tanggal 7 Maret 2025, nomor 240 garing L08 garing 3 Romawi 2025. Hal, lulusan pendidikan teologi yang akan menjadi pendeta di HKBP. Kepada yang terhormat seluruh jemaat dan pelayan Huria Kristen Batak Protestan dan pendeta resort di tempat masing-masing. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita, dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Pada saat ini jumlah lulusan perguruan teologi dan yang sedang dalam perkuliahan pada perguruan teologi yang diakui oleh HKBP yang akan menjadi pendeta di HKBP sebanyak kurang lebih 1.300 orang. Oleh karena itu rapat preses tanggal 10 sampai tanggal 12 Februari 2025 dan Majelis Pekerja Sinode tanggal 24 sampai tanggal 26 Februari 2025 telah memutuskan bahwa untuk sementara mulai dari tahun ajaran 2025-2026 calon mahasiswa yang direkomendasi oleh HKBP untuk memasuki perguruan teologi yang berencana untuk melamar menjadi pendeta HKBP hanyalah ke STT HKBP dan STFT Jakarta dengan kuota yang ditentukan oleh pimpinan HKBP. Kebijakan ini sangat penting untuk dipertimbangkan oleh seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP yang berencana mendaftarkan anaknya ke perguruan teologi selain STT HKBP dan STFT Jakarta. Demikianlah pemberitahuan ini disampaikan kepada seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP. Teriring salam dan doa Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani. Tembusan, yang pertama Sekretaris Jenderal HKBP, yang kedua Kepala Departemen Koinonia HKBP, yang ketiga Kepala Departemen Marturia HKBP, yang keempat Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5 Ketua STT HKBP, 6 Preses HKBP Distrik 1 sampai ke Distrik ke-32, ke-7 Majelis Pekerja Sinode HKBP, 8 Biro Jemaat Preses HKBP, 9 Biro Personelia Preses HKBP, ke-10 Arsip. Tona Sinode HKBP, Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 10 Medan Aceh, nomor 127 garing DX garing MA garing Tolu Romawi 2025. Hal, Tona Sinode Distrik HKBP Distrik 10 Medan Aceh, Madapoton Lahina Holongan, Ruas Nihuria HKBP Distrik 10 Medan Aceh dohot Padita Resort di Inganan Nabe. Pinuji Matuhata Yesus Kristus Raja Nihuriai nang mangaramoti Huriana HKBP Patuluson priorisasi di Sadok HKBP di tahun 2024 nasalpu sian tirket Huria Resort Distrik dohot Hatopan. Omma Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh na Parjolo dong salpu priorisasi periode 2024-2020 lalu di bagasan tema orientasi pelayanan HKBP tahun 2025 tahun transformasi. Ceramah tema berubahlah oleh pembaruan budimu. Dohot subtema membarui janji, karakter, kultur dan kemampuan pelayan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Napi nasahat ni Padita Dr. Sukanto Limbong manang Ketua STT HKBP, Ketua Komisi Teologi HKBP. Patariason hinarikot ni database Laho patuluson transformasi di akapar hobas rodi saluhuna ruas nihuria martehite pembaharuan janji, pembaharuan karakter, pembaharuan kultur dohot pembaharuan kemampuan melayani. Ima di akap program Sipatu Pawon di tahun 2025 dohot restra tahun 2024-2020 lalu. Sian ceramah nasida di Pak Adar do datani dosanya KBP nama karinggason rotu pertangyangan dohot permingguan di tahun 2024. Sian asumsi 6.500.000 halak ruasnya KBP torop mina aktif. Ima permingguan umum do sekolah minggu rata-rata 1.150.000 halak per minggu menang 30,1%. Ibadah khusus sekolah minggu rata-rata 236 halak per minggu di Sadok HKBP. Di paingot data ido hita laho memotivasi asama karinggason jala majamoton hapor seotta laho mangadopi hamaolon akan masa di partikianon uhud manusia hita asa toktong sihol marparsauran dohot debata. Menghitung penelitian tim transformasi
nama ngojar rohani ruas seni huria lahomar minggu ima jamita 35,2% dohot ende huria 20,6%. HKBP distrik 10 Medan Aceh persentase nomor urut sada natumibo sian sude distrik ruas romat dohoti par mingguon pertanyaan sektor ibadah partupolon ibadah pamasuan sonima nang akas sermon kategorial ama ina lansia alai kehadiran di sekolah minggu mangihuton penelitian masyarakat ma perhatian tunasida bagas jala takasdo di parsirangguton parsinode aka ulaun siobasan nahinakam ni ceramah tema dohot subtema songin nang konsep restra KBP distrik 10 Medan Aceh dohot rencana kegiatan prioritas program transformasi tahun 2005 na pinasahat ni proses sembarta hite opat kelompok jala diputus son ma laho siulahon di distrik di tahun 2025 on. Medan 3 Maret 2025 Huria Kristen Batak Protestan distrik 10 Medan Aceh Preses Pendeta Suwandi Senambela STH MPSI ditanda tangani. Na parpudi mas selamat ulang tahun. Sudah perlado dohot ruas seni huriata KBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbagas Tuhamu saluhut perlado dohot ruas seni huria mulai tanggal 3 sahatu tanggal sia Maret 2025 sadarion. Saya dirawat Tuhan tamahamu dehon kacang ni umur jela di pasu-pasu mahamu partodion nang pardagingon diaka ulaun muna trok namur ulang tahun na samingguon godangna 22 halak na parjolo ME boru lumban tobing umur 80 tahun sian sektor 10 sada na par 22 tahun Chloe Jovanka Turnip umur 2 tahun sian sektor 5 hatan itu hata madok di poda sia ayat 10 sada aimar hite au gada ari arim jelata badiho aka tahun ningulung songoni masyarakat ting di minggu ta sadarion mau lihat tema dihita mau lihat tema nang dituata. Yesus Leon,
Dameni di batana sumurung sian saluhutna roha ima mangaramuti hati-hati dohok pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Huriani Tuhatta pinasahak matuhamu saluhutna selama hari Minggu Maria saluhutna. Horas madihita. Hatani debata turpuk jamita di minggu tasaderion di minggu info kafit sia Maret 2025 on di sian Rombiddu 10 ayat 10 sahat tu 20 seda. Rombiddu 10 ayat 10 sahat tu 20 seda songon mahatani debata payut aman nami ma di bagasan rohamu nabi. Alai dang sude mangului berita naulii anin nasi Jesaya do ali Tuhan tung ise mama kaporseai jamita nami asasian na tumangi hodoro haporseaon ia panangihoni sian hatani Kristus do aleon madohonokku dang dibegei huroha nunganian nang tol has do suara na tuliat portibion jalaro disuhini tano ondo baritana alai hudok muse dang mangatto Israel disi parjolo si Musa maddok pinggilok kumahamu mangiburu mida naso bangsohian pahihiyok kuma rimas muna mida bangso naoto humdo si Jesaya maddok akan naso mengeluluyaw ido nadapotan naung gabi patar doau di akan naso mangusoyaw alai tu bangso Israel do didok menipat ari hupaherbang tangakku tu bangso naso mangului jala manggaga ido yang go sahatna hamuna manami nanami doa kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus dung 2 tahun au dicipta damion adong dosa ada hupa husor di bagasan rohakku songonon dung kusurpe husukun makatahatai secara langsung ataupun tidak langsung husuru jolma menukun songod dia do kalan nasingna dapok rohakku masih ada kesimpulan molo ditangyok kamu do jamitan yang pad ditaroki ahadon na di paimahamu ay mada anggo parekel nedo tong dabe holan na mekel nedo terus dibahin ido dang monoton dang modokodok dukku surperai basongonikan ina rohakku agu Tuhan ngamerdusai bena rohakku holan nagay mekelekelina mana dingok ruason dungi ni surpe musena asing ni surpe ni dalanan monoton dan tahu modokodok holan na Israelon set Israel satu Israel modokodok ninna dak tahu monoton ninna maragam makamanginang ido asasianido ternyata duk pahusor-husor rabanginang pardalanan ningolutta ternyata mudah-mudahan madaw jamitai holan na patabuhon si pareot tasabing dodang nagabisuan di bagasan rohatta anggo holan na parekelonido si luluatta ido ubahen marasing do hata mabigis yan manangihon na manginang marasing do anggo mabigi boy do holan dibigis ang ni mamulus ido hubigi do nakiswara kareta lewat mamulus ale yang gumanangihon dakkolat dibigi dipeop dipahusor-husor laos diulahon ido makadang didok martua maakan na ubigi daw martua do akana tumangihon hata ni debata jalana umpeopsa ido martua do akana tumangihon jalan atau ini bata jalan na umpeopsa dang didokon na mabigi dang didokon na holan romar minggu ala disido rohana dang dijabu olo do songoni rojol matu par minggono ale disoddo daging na tordina dijabu
Apalah neng pertanyaan nama di jabunan non. Buhana mau nete. Lopak-lopak ku nak kedang saya dope. Topu mero udan di perminggonon. Cuer. Bajuku. Nena. Tong. Gabi guga do hatani debata namian di bagasa rohana. Guga. Asasianido ang manginang dakkolan neng mabigi hita rotuson. Bukan hanya mendengar, tapi betul-betul dia menghidupi firman itu. Songoni mana masa di bagasa turpukona kamanginang. Si Paulus di huta Rom, di huria Rom, ditulak do ibana. Say marjamita imay mana pabaritahon hatani debata, ditulak do ibana. Dang dijakot dohot denggan. Di patudos ibana matu pada narobi ditikisi Jesaya manguluhon bangsa Israel, tong do ditulak. Ditulak. Dang olo na sida manangihon, dang olo na sida mabigiahan ridok ko si Jesaya. Hira uling-uling kaca. Adong do uling-uling kaca manginang marpinggol, alidang marbinigi ahame. Anda mo dum duamu daw kan? Do. Marpinggol alidang marbinigi balanga. Botamu do balanga na ko sebelum? Botamu do balanga. Her hong mga lopa. Balanga di boto. Adong do musiasing ni balanga. Hirang. Botamu do hirang. Hirana anyamani. Jongonon. Hirang. Ima nagwar na marpinggol aledang marbinege. Aledak koran balanga do hirang. Adong do jol masongoni. Marpinggol ayang ditangihon. Paula so dibigi. Setebi dipanengel-nengel. Anong do songoni? Itu makanya si Jesaya madok mapitung ati pe marmata, nengel ati pe marpinggol. Songoni do Israel. Adong do pinggol na, adong do si parion na, adong do si malolong na marnida, aledang ditangihon do deng gantang di bereng. Songoni pe huria Rom. Songoni do tong namasa diadopi Paulus, ditolak halak jauh di Indonesia. Di BG do jamitai di BG ada ragu do Indonesia, ragu. Itu makana adong do cerita di pakubesun ni Paulus, adong do hatana mandok, haoto odo taringot tu silang nina. Haoto ondo taringot tu hatana. Rumik kok donasi adat hajau dioni rikok doni dinasida martibakon manangihon hatani debata rumik kot itu makana saya hudokon si pata dang pola dau hitaon halak batakon songon halak jahudi nauzui dang pola dau makana agak maklum doau molo partupolon do pamasu-masuon otik donaro ale mulu acara mangan di gedung gudang do dang dia lusi dang tebuhamu gudang do kan hidup mengamak lu mau disi apalagi mulu ibana raja parhata hidup ngalengkap bi kan ate gorne alang ade teh ate gorne teh maaya to mandar lengkap do jam 12 tuh makatai ali japito nung ay ready ido nasuwiro tong diingani pengantini asa boy gumira ali ido rikot ni adat songoni mana sida bang so jahudion di begido hata ni debata dang dihanguluhon udah lewat gitu udah formal sabing rumikot do dihami adaton lebih bagus do persauran nami anggo hata ni si Paulusi dangadongi hauto odoi manggugay hita day atong ido na ilok ko si Jesaya ise mana olo manangihon jamita nami ise na olo amanginang dangadong jamita na mangulu anggo tuhala na jogal tu bebal gak ada itu untuk orang yang bebal gak ada itu la ringgas peho marminggu manginang anggo jogal do roham golap hulum
Danga dong. Danga dong. Ido makana dang boy hita pa jogal hon rohatta. Jogal bebel dang boy. Mal murado bebelon. Ate inang anggo ijebu iso do nag jogal. Amata do manang inata. Inata do usuk ko dang amata usuk. Ano pe marga tiget ya mo ido. Akay nang iso do nag jogal di jebu. Amata do manang inata. Amata te. Ido te jogal te. Ete ama huria. Iso do nag jogal di jebu. Inata do manang hamu. Ah? So kana may biar mo. Iya. Adong do songoni cerita. Adong do songoni cerita. Ne jogalan mamaton. Bibel. Dang siat hatani inatta itu sih. Dang siat. Udahlah Pak. Unang pola tulapo beho. Atau mau mulak. Adang ngolo abarawa. Asun anakku. Ay nga gabi umora do parlapo bapa siya kita lang marpogos parlapo lang budak kepeng na ay nakinata debe wala namatay do terus mga lakepeng tu parlapo wala imatos minum tuak nasungon ito ngejut rohani natin ngejut sedetik ki makan sama mahalaki mangan sama rapak mangan mahalaki adong mahuting tongon mangalak kondeki na dilopani inate si juro rohani inate jut dung dialang rohani inate huting seda nah terus dialang dua nah, terus dialang tolu dang ditangihon Victor dibuat inate maputas racun di bayi matu dekei dialang hutingi mate Roma mate hona jahatak kosong inatahu tu binatang peusok muni hona jahatak Victor inate seda hona jahat ko pala so diulokon dua tolu si mamate daripada dipamati na rohana ali nang songoni muda mulu jogel pe matta muna te kainang doko pa ditaroki diputas nang songoni dah daung unang putas daung burju alani ido molo nakimbak bahasa putas kari pamatihon ternyata debata daung adong do uhuman tu Yahudi adong. Mereka tidak lagi berhak menerima keselamatan itu. Dan perjab berbenesi di heluauni. HP istimewa do manginang dah. Istimewa do di pasak tu Yahudion alana keturunan Israel do nesida. Istimewa do di pasahat heluauni. Bangsona terpiliti. Alai dang diargahon keistimewaan. Alani itu isema di pasahat. Tu bangso naso mangusoi ibanahian. Tu bangso naso uduk tu ide debatahian tu bangso na oto nina diturpukon lapatan na tu aloni Israel tu naso perjabarhian ale asido rohani debata asido ido makai dokon dek 20 sedei manipat ari hupa herbang do tangaku tu bangso naso mangului jala namang gaga baik kamu mah si burju Tuhan itu hita menipat hari hupa herbang tangaku tu bangso naso manguluyau datung luar biasa burjuan matu hita manginang alani ido bitogihon trupukot do hita toktong manangihon hatana kenapa buasa si ikon tatangihon hatana naking natahideho ni bukan detay ganup arima ajari haminadi ha oto onidope ido amang inang sette bisa ngerta oto do sudion aupe di jodoh ni dibata oto do kita adalah orang yang bodoh ala boha na dileo do tu hita asiasi pasu ido ubahin rikok do hita terus manangion hatana ajari tuan naposoma ajari isema di Bibel di Alkitabon saya ada contoh kasus tentang manangihon na dingot tamu. Ati pungwanina. Dang di butuh halakon. Si Maria. Dingot tamu do peristiwai
dinaro Jesus tu bagas nenek nesida humalaput masih marta patupahon sudiak karena rikot lau tulis ale airokon anggo si Maria di peop dohatai jala di pausar-usor di bagasar rohana ditangihod dohatai ditangihod di mana dohatai Yesus sih dia hanya mendengar duduk dia tenang anggo si Marta sibuk do imana mengurus sudi sibuk humalaput sudi anggo imana ditangihi mana dohatai di peop jala di pahusor-husor ido si Maria Allah ni songoni himahita nama amanginang manangihok katana manangihon tangihon mahatana tahukah masuk buku deta 424 tolong Pak Ocha Pak Beri 424 ayat 424 ayat 3 tangihon mak hatana jala parguru mainin nado hatana do istangihon unang hatani zolma unang hatani portibion nalomo ado hita manangyon hatani zolma maul hita memfilter hatani zolma perjudu tetangion hapi nagudangan do zolmaon mangalap manaruhok kata di botol kamu udah mangalap manaruhok kata atar ditangi masyanon dohok ma di parwarwaon sedon dungi dongani musim katayon atar di parwarwa maon songoni mana masa ujung nadang adong mangorob be si pariono pegeri punguna masudi dang objektif be manangihon sudah firman itu jarang didengar omongan orang yang paling banyak didengar selesai sudah ujung na ahama songon lampu semprong mahitaun ay adong do jabuna lampu semprong lampu ate warna sop lampu ate petromak na hai na songonon adong api nautik petromak do warna semprong do na songonon ate guarni dang nahubereng do inabeta songo-songonot do nasi dibahan no imat tong ahane lampui ya songoni do polo do hitaon ala gumodang do manangyon hatani zolma dang boy jumolo sip hita hohom tapahusor-husor baru tahatai daong saya ditangihon dan saya langsung didokot Sony may talak song lampu semprong. Anggo di bagasan, biasa dui lampui, dang pola mohopi. Ale berek kamu makaca na di luar ne. Mohop do? Mohop. Songoni mahita. Dang dohot hita di persoalani. Ale go suarat na gumogo. Dang do ita di si. Ale suarat na gumogo. Dang taboto persoalan. Hata na go. Tapi lagi berek kamu di media sosial nuaing pantang sobui mamangorom hegiot makkatai sudi makkatai ido ngaga be kompor be nakkuboto be kompor piga sumbu be ido ay adong do saya de video kumarjamita viral dang pola banggau di sini viral alana di pamasuk tim multimedia tado video untuk TikTok ni gereja dungi sian TikTok dibuat jolma di pamasuk masih tu Facebook
Godang mahataon muliate gabi semangat dohain gabi semangat. Alia dong biasa deh, anggo di media sosial kan godang do pro kontra, godang biasa deh, biasa. Ay hamok kapag tayo medyo una. Alay na mambayan sada mambayan agak terganggu aw. Adong do sada ruas ni huriat tamang komini. Gabi pa buruk-burukon. Dak pola hudokon guwarna yung isa bison. Alis yan hudokon, siyan langgatan o hudokon, nga husaya sa dosana. Nga humaapon ibana. Itu. Hurip pudo dang pola parsido ruas cinta dame Allah hurrejumi do 2 tahun denggan do sudi. Ale parsido do. Ruas tak aktif. Ale siyan langgatan hudokon, duk perjolo hutangyak kon ibana, nga husaya sa dosana. Dakolan na taringot tu sudi na masa di media sosial pe. Dakolan ni, gudang dak karuasta. Mulo bahasa noy nga manginang latah berkomunikasi, latah. Dang diboto persoalan aha pitor sungni. Bidokon hatana, adong duruasta sungni. Sian langgata non kudokon. Asi marohatta, ngau sesa dosana. Ngau mapon. Ali pangiduatku songonima. Ay hatani halak bata ka songonido mologor api pamekmet molo mekmet api paitop unang gabi terbalik na paitopian na mitopian di pagalak ko dunggalak disirap po pakai minyak garama dungi mekel mahita he mekel hamu asing ay ka songonido Allah ni iap kamanginang marsiajar mahita. Taringot tu si songoni. Unang holan si tangihonon kita. Jangan cuma boleh dengar tangihon. Ido makai doko di Jakobus 1 ayat sia. Ganup jolma girgirma mananginangi mendengar. Ido makana dilehod do molopan debisuk madok dilehod do tuhita. 2 si pareon sada pamangan asa boha, asa gumudang do, manangin-nangis yan, makatahon. Ido. Makaidok do, pacop jala pinggolon mak. Pacop jala pinggolon. Perhatikan dan dengarkanlah firman Tuhan. Ido. Ali adong do songoni cerita deh be. Mulak mamar minggu amat teh doho inat teh. Mulak mar minggu. Saat ma di Jebu kan Roma inat teh Pak Jamita nakin dang tebu kan minna ina mate ale buhan nakin kornami tebu do kornami minna inat teh molo dia lusia matayan don dang tebu hona belbel di Jebu netebuan kormuna nakid debe netebuan serius joho nakin terbigido soraku nakin terbigihian nina amat teh terbigihian nina luar biasa nina dokal nasing amanginang jamita do kori parsidoho do hamu netulu nakin marjamita ama huria ina beta ina hana na parsidoho do marjamita. The question is diulahod do manangdang. Itu pertanyaan. Ido ubahen ikon di patongon-tongon do tulomona. Koripe songonido. Dang bui tulomotta, dang bui. Dakulang kita si tangihonon, rikko do hita jumolo manangihon do dinggan. Ido ubahen koripe ikon di paubu do tu tema minggu jamita. Dang mukik ko contohna marpaska mahita marpaska edem halalas nirohago dang arongi saruba masongon neng Natal edem na asing musik dang boy ikon di paubuko do tong tu jamita ay jamita dui ido asa sianido hita marsia jarak kamanginang marnida ido na dibain si Esther manangihon si Mordahai. Alido ko si Mordahai do molo so urupan mu pe Esther ingok madong do pangurupion siya na asing
mangula do debata marhite si Ester do si Mordahai. Si Mordahai disuruh manomba si Haman. Oh tidak bisa, nenda daw. Dak usobba ho. Tuhan do usobba. Mangula do debata marhite si Ester dohot si Mordahai. Ido haporsiaon na mangulu abang inang. Ido. Borak do di si Ester, borak do di Ibana. Dan ulaw na muramang inang. Di pabaki do Ibana gabi ratu di sadahar rajaon. Ali disuruh bangso ima alan nang direddepon si Haman ma bangso Israeli gabi manganggu bermanasida tolong Johami tolong. Diboto si Ester do mololaw Ibana tu jabuni rajai ikon mate. Alani ama disuruh si Ester tuhala Israel do si Mordahai marpuasa mahamu martangiang johamu ninda martangiak kamu ninda jauh-jauh mahamu tutuhatta ido minggu info kafit amang inang jauhon nama au jadi alusaku mah Ibana ido minggu info kafit marpuasa mahamu molo tajano niturpukon di Esteri toluari toluborngin do dang mangan nasida lo marpuasa dipatulus to tangyang na dipatulus saud do malua bangsa Israel saud maragam do na puasa na manginang apalagi sonari kan musim puasa do ido kan adong do dison persido berpuasa adong bah mulai hati mulai adong dotong dah mulai adong dotong berpuasa halakat do namar puasa odo do hitana paling humepot ido deh manuhor takjil ido habis do hepengan horan law manuhor takjil ido takjilon na masudi ido pantang subuh mga jam 3 jam 4 ngago biga pertaujung au nama mulo law mardalan na do ang paditaresok sungoni kamar kareta huberek kami ma ina tao maro takjil on bah ngagabi gumurang ruas di cinta dai manoro takjil na rohakku manian. Ime mau luper puasa on, ido. Godang do jenis ni puasa manginang, godang. Adong do na margowar diet, songon awon. Widu dah. Asing mekkelam, puasa kamu saya dewatai diet saya mekkelamu terus. Hirana aham hati. Ima goarna molo adong do olahraga guarna intermittent fasting. Jadi sombak gua manginang sotung muruk kamu. Anggo jam walu borngin dang mangan biau. Sotung muruk kamu. Amangon apalagi cabuku pertaniangan. Solo mangalang dang sombak ku inang. Sombak ku amang dang dia. Songon nahudok ko nido. Seneng marniang do terus. Alehamu do maben mok terus. Jadi adonon. Dohonokku ido dah ali mulut terpaksa boha benon ido puasa diet puasa makan tinggal memben hahi pasod dui adong puasa songon dongat tanah asing masalah makan bagus puasa nggak masalah meragam do masalah puasa manginang meragam ali puasa sasitong na dihitala Kristen manginang dak persoalan makan dohok minum boy bekok kamu amanginang au surah sarupa tabain puasa tas songon dongat tanah bariban apalagi hita halak batak olo nama hita marpesta mangan batak debe jam 6 sore dah dang mangan dang adong pesta bi bulanon alamar puasa alani halak Kristen Batak tidak terletak pada soal makan dan minuman tapi terletak bohado ibana mangorom hagiotna hidup puasa mangorom hagiot mengalahkan nafsu mangorom hajogalonna mangorom pamanganna mangorom simalolongna mangorom pikiranna nasai jahati hidup puasa hita masuk tu minggu-minggu panonon tu Yesus Kristus dong saya estomihi masuk mahita soal itu info kafit sasitong na di air rebu natuari molo manghihuton gereja Katolik manang na
Ngerebu-abu be pertanyaan nih. Marningot nasian orbuk dohita mulak musegabe orbuk. Marningot panaonon na alani ditugu dohita marpuaso mangorom hagiot. Tenang, hohom, ido, hohom, ido, hohom. Ikon lomo ni rohani de batado, orang pamanganmu, ido, orang. Engkau harus bisa dalam masa-masa berpuasa ini, berpuasa menjaga nafsu, menjaga mulut, menjaga pikiran ini, menjaga betul-betul merenungkan apakah yang sudah saya lakukan. Hobar do tulung rohani debata. Itu. Orang unang godang pahata-hata jolma. Unang godang manggurgari. Jangan suka mengancam. Kalau enggak begini, aku nggak mau lagi melayani, nggak mau lagi begini. Molo sonon dan ngolo biau punguanina, tu dia ho, tu pungan ama. Dan mungkin orang tenangkan dirimu, tenang, udah tenang, nikmati, tangihon maju tangihon. Ali Tuhan lopit tanganmu, ali Tuhan pergogu ya, ido. Buka selubungmu, buka. Hidup. Karena apa manginang? Yesaya 40 ayat 2. Malos do duti marudus do bunga-bungai ali anggo hatani di bata hok doro di saling liling dilingna. Hidup. Allah ni unang pajogal roham. Unang pajogal. Janganlah. Hidup. Molo menurut ho dumengga do di ho belum tentu do dumenggan girohani di bata. Dah, diorong. Orang mamambai dosa, diorong. Ta buka mejo 424 ayat 4 nakin, ayat 4. Pak Oca, Pak Beri, ayat 4. Gugu baik dah, gugu. Tarsor homar dosa manurut lomo tung unang dadati saya alulakam bago ka bangina sorho merdosa menurut lakam tung unang deti saya alo ala manginang ingatlah tidak ada yang kekal apalagi tentang dosa unang songoni unang ai dirimpe di pasak do gay pelian na mangudu do na umarga ido ala ni i bolok penaka dosa molo halak mardosa unang dohot to mulu halak songonon unang dohot na dinggan ni madiulahon ido mulu si bain najat lomona buka selubungmu songon jamita minggu nasalepu buka nama kukupiho pajupang dohot di bata buka ido dah unang streso halak mardosa unang gabijuk roham ido anggo namam bain jahati dosai terus dosongoni alai ikut barani do maddok sesa Tuhan ampuni dia itu unang stres ayo do sol mau nonton TV pe stres iu deh bah apalagi nuaing lagi viral do nuaing di televisi ate Pertamax dioplos itu teh iya kan Pertamax dioplos jadi Pertalit bekok kamu so itu kan Pertalit Pertalit dioplos jadi oh iya salah itu
Pertalit dioplos jadi Pertamax. Jala kerugian ni negara mencapai 110,7 triliun. Wah, luar biasa. Inna rohaku do out surah hepengi manuhor lapet. Manuhor kue bohong. Mungkin dapat cinta damai on dapat. Sudido sa Indonesia dapat do. Bayako kamu jo 110,7 triliun. Pola di dokon Indonesia gelap. Kabur aja dulu. Ale anggo cinta damai dang boy gelap. Terus do menyala. Iko menyala do songon baju ni inabe tahun. Menyala itu. Merah itu. Ate kan akenang menyala do kan? Songon nama mau hamu mengelusi. Menyala do hamu? Menyala itu dah. Iko menyala do percita damai terus. Dang boy gelap. Lak manang bohape tahu dalam ni. Yang sana bisa gelap, yang di sini harus terus terang menerang. Alania manginang peopna. Gumodang mamanangihon lausiani mahita marsiajar porsea tu debata. Itu. Ngai tanyok kamu hatakku. Ngai tanyok kamu jami tahun. Porsea lam porsea do hamu tutu hatai. Songon namol mengelusi. Lam porsea do hamu tutu hatai. Itu. Porsea do kan? Songoni do ha porseau kutong diurupi hamu do napo sebulungon. Asing mekel hamu. Porsea do hamu. Songoni do ha porseau ku diurupi hamu do napo sebulungon. Nih dang dia lusi. Ido kan porsea do hamu dituhatai. Saya songoni mah ha porseau ku diurupi hamu do napo sebulungi. Alania manginang anon dung sidung pagbaktian unang Peter mulak. Hohom maju ita hom tangihon jo. 5 menit 10 tangihon jo. Tupahi ma tuhor ma bazarna. Ido. Tuhor au sian gijangon ikon hudokod do. Mauliate godang medihamu amanginang. 2 tahunon huilalahami do tung burjudo hamu manupahi napo sebulungon. 2 tahunon. Kita mengalami masa-masalah krisis awal-awal kemarin 2023 sampai kemudian hudokot do tuakan napo sebulungon. Kita buat event jangan pakai budget huria niku. Asirohata tu huria. Gariada ikut talian do tu huria. Mauliate mamanginang. Dangalani gogo nasida. Gogo ni debatado marhite hamu manupahi. Boy hita martipi parjodo di pudion denggan boy do akalep baru di gijang mau lihat mamanginang siak gijangon hudokon mau lihat godang tadi hamu do mangurupi nesida mau lihat mah songoni matong pangiduakku muse diha porsiaon muna tutu hattai mangula do tu hattai marite hamu mangurupi akaya nakon munaon nalaho berkegiatan non tur hamu mah basarna mau do diberek kamu nokkan adong do kanahana tahe adong do harotasna dang dia lusi hamu adong do harotasna aw lagi semana marjami toda lau tu hamu do ton adong do hartasna adong do kan ido anon mardalem mahalaki dilema tu hamu sede-sede ido diberek kamu makan betak na diberek kamu no sonon amang dang boy hualang osude deba kolesterol dia batuor hamu lihat tuau ido napolawa maksud tu asa diurupi hamudo ido dalam naton dita nasahuriaon marsirupa do dengan alani amanginang na parpudi hudokot tu hita tangihon mahatana tangihon jalasiani maroha porsiaon dia tumagon amanginang dia matumagon tarsunggul doho manang disungguli ingot me dia tumagon tarsunggul doho manang na disungguli tu hatay. Anggoa do tumagon do tarsunggul ala se jok do hutangion hatana. Se tarsunggul mahita lau patupahon manangihon hatana jalasiani maha porseotta lambudang. Amin martangiang mahita. Mauliate Tuhan nabasa dia singi roham. Denggando saluhut na panugunugum di bagasan ngolunami.
Nunga marsaringar hatam di parsoran nami Tuhan na mengajari kami gir-gir manangi-nangiho. Tak kolak kata nami sitangihonon. Ay sipata gumudang na matangiang nami hira na mamaretayho. Alay hurang jot kami gir-gir manangi-nangiho. Holak kodon na ulu sipata hupaksahami manangiho kami. Dangge bihami gumudang manangiho ko. Asi maroham Tuhan. Galido kami. Patau mahami Tuhan. Lau gir-gir manangi-nangiho. Laus idu mabaik kami lamporsea tu edupanmu. Lammargugu mangadupi manang aha di perdalanan ningoluon. Jala setotong maajari kami Tuhan. Porsea. Pabuwa. Tupado sa luhut na pambahinanmu di bagasan ngulu nami. Tuhan Jehovah di bata ama nami. Paso-paso akaruasmu. Doa ka parhaladum na dong di HKBP Cinta Damion. Dilas ni roha do arasa ni roha. Matutong na mga ramot ya manamin na namion. Tarbahin na sida. Mga lugahon pardalanan ni ngulo ni sida. Ho Bartolomeo ni roham. Dia katangiang sita-sita pangiduan niya manamin na namion. Ho manapatuluso ni Ho Bartolomeo ni roham. Dia kaya nakon nami pinopar nami keluarga nami na zonok na holang siak kami Tuhan. Natongon di bagasan parsikolaan perkuluan perkarejuan leon habisuhon hapistaran na siak kuisyo loyajar jala biar midaho. Dia kana managam pasu-pasu parianak konon Tuhan na sehisi horohana hato bililit tuad dorneside Tuhan nang makirim asalihonon mu parkarejuan nang sirokap ni todi asi roham Tuhan ape hontangan mi mama sumasu patuluson saluhu na pangiduan na sida hobar tulomong ni roham ditiki na binuhulmu Tuhan Jehovah dia karuasmu doakan na posom na tongon di bagasan parsahiton na piak di poduman na di rumah sakit di jebu pemulihan manang narap dot hami di son tongon di bagasan parsahiton mungkin Tuhan ngalu na sida mula kulat roto rumah sakit lahu kontrol mungkin nasida ngelu ya Tuhan lahu mangaredu tiak kana marsahit Tuhan nabasa marhiti to dimi pargugui manasida bu saluhu nakaparsahiton narong di pamatangna margogo mangula sadok lomomi di bagasan ngulu nami asi maroham Tuhan nabasa pasu-pasu akaruas munatongon dia di bagasan las ni roha ala pertabaan ni umur ulang tahun ni pardongan saripe ondo aso seorang Tuhan nang songoni namar las ni roha ala di lehoko di pasahato di basa-basa hoko dotong danak di nong liling di paimai manasi da itong-atongan ya karuasun na naneng marsakap pe pajongjong pardongan saripe on Tuhan na basa asi maroham Tuhan pargogoi sa luhut na margogo mangula sadok lomom di bagasan ngulu nasida ganup marseda-seda asi maroham Tuhan pargogoyak kana marhabot ni roha tarapul man nasida binahen ni asini roham Tuhan Jehovah pasu-pasu saluhut na akan na di prograpon di tonga-tonga ni huriamon talumobi di yakayanak konmu remaja na posobulung na marsakap lahu patupahon retreat nasida dalam los di bagasa sederion patupahon nasida makonser mini doh bazar Tuhan nabasa dang alang asini roham huhatidah kok kami do saluhu na asini roham na narileo ko tutonga-tongani huriamon alani pasu-pasu ma aka ulaw na pinatupan ni nasida di jam 10-on jala ready mahami Tuhan marhite-hite ha porsyon nami tuho dalam nami mandok mauliate manupahi jala manuhor akasi patupaun nasida mauliate matuhan godang do naikon huhaluga hok kami danuk marseda-seda di tonga-tonga ni huriam keluarga si pataroa kaparu kilon hata nang saluhu na pedi Tuhan na sotson na si pata mamben guga ha porsyon nami muruk nang pesaluhu na gabi gumudak kami manangihon hata ni colma hata ni portibion ale marhite hatamon ajari hami gumodang manangihok ko manangihok katam songon si Maria na manangihon mameop jala pahusor-husor di bagasa rohana los ido na hulaw kami di bagasan ngulu nami mauliate matuhan nabasa
Dihoma puji-pujian ng hasangapon. Mangasahon Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita laustap nomor 25 laustap asaha mapeliata dohot pelian bulanatta tujolo.
ada jong-jong meta saluhutna. Tapanyakon ma piliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silihod-lihod na dinggan dohok na sa ulibasa na mauliutus hupasat hami masina nilihon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohok di Portibion buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalamu tadahami godang misilon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang say pinarbedi amaguarmo say ro maharajaon mo say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami saderion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dusa nidungan na mardusa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodin. Oras maga saluk na manginang tapahudul jo sa tokida mangele kao tapahudul majo tahudul jo tenang jo hita